Hola a todos y bienvenidos de nuevo a mi canal. Hoy continúo contándoles la historia de Deep y James, un viaje lleno de emociones desde la pérdida, la esperanza, hasta esos momentos fugaces pero tan poderosos que tienen el suficiente calor para iluminar un capítulo largo de sus vidas. Su historia no es solo de amor, sino también de redescubrirse a sí mismos de los arrepentimientos, pero también de esas pequeñas alegrías y felicidades simples que a veces dejamos escapar en la rapidez de la vida. Este invierno ha llegado de una manera tan suave, sin esos vientos fríos que cortan la piel, ni esa sensación de vacío que siempre llega al final del año. Dentro de la pequeña casa todo está tranquilo y cálido. Las luces doradas se encendieron temprano, iluminando suavemente cada rincón familiar de la habitación. Las luces de Navidad se enredan alrededor del marco de la ventana, reflejando una luz suave sobre las paredes, haciendo que el ambiente se detenga por un momento, en un silencio donde el tiempo parece ralentizarse no tan apresurado como el mundo exterior. Deep, James y Little Me, los tres pasaron una Navidad muy completa juntos. Todo ocurrió de manera tan tranquila, simple, pero llena de todo lo que necesitaban en su propia forma. La cena no fue lujosa, pero cada plato llevaba consigo el amor y el cuidado que se tenían entre ellos. A veces, lo más sencillo es lo más valioso cuando podemos sentir el aprecio en cada pequeño gesto. En la habitación, las risas suaves, el sonido de los platos chocando suavemente durante la cena, y los sonidos familiares del fuego crepitando en la cocina. Todo esto creó un ambiente acogedor donde las preocupaciones del mundo exterior no podían entrar. Frente a la ventana, la nieve caía en silencio. Los copos de nieve delicados pasaban por el cristal y se desvanecían dejando huellas tenues como el aliento del invierno. Pero dentro de la casa todo era perfecto, como si el tiempo se hubiera detenido, permitiéndoles disfrutar de cada momento de paz. James levantó a su hija en sus brazos, la luz de las luces de Navidad, reflejándose en su pequeño rostro, haciendo que sus ojos redondos brillaran con curiosidad y alegría. Ella extendió las manos para tocar las esferas brillantes del árbol, riendo suavemente cuando las luces cambiaban de color, como si estuviera descubriendo un mundo mágico, solo para ella. James la miró con una sonrisa llena de orgullo y amor. No necesitaba decir nada, pero en ese momento sus ojos estaban llenos de ternura, como queriendo decir que esto era todo lo que siempre soñó: una familia completa, una vida feliz que alguna vez pensó que nunca tendría. Deep se quedó quieta detrás de ellos, observando la escena entre padre e hija. No se acercó, sino que se apoyó suavemente en el marco de la ventana, dejando que ese momento ocurriera de manera natural. Dentro de ella, una rara sensación de paz comenzó a extenderse, suave pero profunda. Recordó los días llenos de tormentas, los malentendidos, las heridas que parecían imposibles de superar. Pero ahora lo que veía ante ella era un regalo silencioso de la vida, sin promesas, sin ruidos, pero con la presencia del otro en un espacio lo suficientemente cálido como para sanar las heridas del corazón. Nunca antes Deep había sentido una paz así. Una sensación de completitud no grandiosa, pero lo suficiente como para que su corazón dejara de temblar. Era el calor irreemplazable, la sensación de que finalmente habían encontrado un punto de descanso en ese largo y doloroso viaje. Sin embargo, justo cuando esas emociones comenzaban a asentarse en el aire, el timbre de la puerta sonó, rompiendo la tranquilidad. El sonido no era apresurado, pero suficiente para sobresaltar a Deep. James se dio la vuelta, le entregó a su hija a Deep y salió a abrir la puerta. Cuando la puerta se abrió, una ráfaga de aire frío entró trayendo consigo la nieve que aún se pegaba a los abrigos de dos visitantes familiares. El oficial Lee y Sam estaban allí con sus rostros iluminados, sonriendo claramente, aunque sus respiraciones formaban pequeñas nubes en el aire del invierno.
En sus manos traían un pequeño regalo envuelto cuidadosamente con una tarjeta de invitación, colocada encima como si todo estuviera preparado desde hace mucho para este momento. La presencia de Lee y Sam hizo que la casa se llenara aún más, volviéndose aún más cálida como un regalo inesperado de la vida, lleno de amor y de buenos sentimientos. Deep tomó la tarjeta de las manos de Lee y la abrió lentamente. Sus ojos se detuvieron por un momento como si necesitara tiempo para comprender el significado de las palabras dentro. Luego, de repente sonrió suavemente, una sonrisa genuina, llena de alivio. Esa sonrisa no era solo un agradecimiento, sino también una liberación, como si finalmente hubiera encontrado la paz en su corazón. La historia de la boda de Lee y Sam es un momento sencillo pero lleno de significado que hace que el ambiente se ilumine de manera especial. Todo cambia cuando James se acerca y toma la mano de Deep. Sus miradas se cruzan sin necesidad de palabras. En ese instante, ambos se dan cuenta de que la felicidad no es solo algo que les pertenece a ellos. Las personas que han estado a su lado en los momentos más difíciles ahora también están tocando esa belleza de la vida. Y aunque sea un invierno tranquilo, la alegría sigue extendiéndose suave pero firme como una ola cálida que envuelve su pequeña casa. Cuando Lee y Sam se fueron, la puerta se cerró suavemente, llevando consigo una calma que se extendió por todo el espacio. La habitación volvió a su paz, solo el tic-tac regular del reloj de pared acompañaba la serenidad del momento. La luz dorada caía suavemente sobre el suelo, las sombras se alargaban haciendo que todo pareciera ralentizarse y volverse más suave. Deep se levantó, caminó hacia James y apoyó su cabeza en su hombro, un gesto que no necesitaba palabras. Su voz fue suave, fusionándose con el silencio cuando admitió que nunca imaginó un día en que todo fuera tan pacífico. James no apresuró su respuesta, simplemente inclinó la cabeza suavemente y apoyó su mejilla sobre el cabello de Deep, como si quisiera guardar ese momento en su memoria. Los recuerdos antiguos surgieron silenciosamente en su mente, los malentendidos que los separaron, las pérdidas que no se podían expresar con palabras y esos momentos que parecían imposibles de superar. Pero ahora todo eso se había convertido en recuerdos lejanos. James sonrió suavemente, una sonrisa lo suficientemente cálida para que Deep la sintiera no solo como una alegría, sino como la paz que ahora compartían. Little M en los brazos de Deep dormía plácidamente, su respiración constante, su pequeño rostro sumido en un sueño tranquilo. Al mirar a su hija, James comprendió que no estaban aquí en un sueño, sino en la realidad, con todo lo que habían elegido y perseverado por mantener. No necesitaban decir nada porque sabían que esa confianza no provenía de la suerte, sino del resultado de las heridas sanadas, el perdón y la firme determinación de no apartarse cuando las cosas se ponían más difíciles. El tiempo pasó y llegó el día de la boda de Lee y Sam. La suave luz de la mañana iluminaba el camino hacia la iglesia, trayendo consigo una sensación de un nuevo comienzo sagrado y lleno de esperanza. Deep y James entraron juntos a la iglesia sin prisa, pero cada paso que daban llevaba consigo una fuerza suave pero firme, fusionándose con la melodía suave que resonaba desde dentro. La iglesia solemne dejaba pasar la luz a través de las vitrales, creando hermosas imágenes sobre los bancos de madera. Lee ya estaba allí vestido con seriedad y formalidad, pero en sus ojos aún se podía notar la preocupación que lo envolvía. Cuando Sam entró con su vestido de novia sencillo pero elegante, todo parecía ralentizarse un poco. Sus pasos suaves resonaron en el aire, fusionándose con la melodía cálida de la música, creando una imagen perfecta para la ceremonia. Lee permaneció inmóvil, sus ojos fijos en Sam con toda la sinceridad de sus emociones. Deep se sentó junto a James, apretando suavemente su mano, pero en su corazón surgió una emoción difícil de describir.
No solo era la felicidad por Lee y Sam, sino una alegría tranquila que se extendía en su propio corazón. Sintió el calor de la mano de James, su presencia firme a su lado como un recordatorio de que ellos juntos habían recorrido un largo camino para poder estar allí en ese momento siendo testigos de la felicidad de otros. Y en ese momento no había palabras que pudieran describir la plenitud que sentían. La música siguió sonando constante y suave como un flujo continuo, pero suficiente para llenar el espacio y despertar emociones profundas. Cada nota de la melodía emergía lentamente, claramente, como si hubiera sido elegida con esmero para que pudiera tocar todos los sentidos sin prisa. Deep suavemente apoyó su cabeza en el hombro de James, su mirada se volvió tierna y pensativa. Ella sintió que hay tipos de felicidad que no necesitan ser expresados en palabras, solo se necesitan sentir en silencio. En el espacio solemne de la iglesia, bajo la suave luz de la mañana, todas las emociones de Deep y James parecían abrirse paso lentamente de manera plena, dejando un amplio espacio para lo que vendría en el futuro. La recepción de la boda luego se celebró al aire libre en el jardín encantador detrás de la iglesia. Cuando todos salieron, el espacio parecía expandirse, se hacía más ligero y lleno de vida. Cada pétalo blanco puro caía suavemente entrelazado con delicadas luces colgantes y pequeñas velas que decoraban el camino. La luz dorada suave que caía desde arriba reflejaba sobre las flores creando un paisaje brillante y suave, sin ser ostentoso, pero lo suficiente para hacer que todos se detuvieran a sentirlo. El ambiente de la celebración era ligero y acogedor, sin música estridente ni discursos largos, solo conversaciones que se entrelazaban apretones de manos cálidos, abrazos suaves y las risas naturales que llenaban el jardín. Los invitados se reunían alrededor de mesas de madera simples organizadas modestamente. La comida no era lujosa, pero había sido preparada con esmero y mucho cariño, haciendo que todos se sintieran parte de esa reunión íntima. James llevaba a Little M en sus brazos, caminando lentamente por el jardín. La niña parecía algo sorprendida por el nuevo espacio, pero su mirada no mostraba miedo, solo curiosidad, mientras seguía las luces titilantes que la rodeaban. James ajustó suavemente su agarre mientras caminaba, deteniéndose de vez en cuando para saludar a las caras conocidas. Cuando se acercaron a Lee y Sam, James se detuvo y sonrió para felicitarlos. Sam se inclinó para mirar a Lee, su rostro se suavizó de inmediato mientras Lee reía suavemente. Su sonrisa era más amplia y brillante que la seriedad tensa que había llevado en la iglesia. Deep se quedó al lado de James sin avanzar, solo observando en silencio, su mirada fija en cada movimiento, en cada pequeño detalle. Observó cómo James inclinaba la cabeza al hablar, cómo Lee y Sam se paraban juntos de manera natural, como si el estar juntos fuera algo instintivo. La luz de las velas reflejaba en sus rostros, resaltando la alegría que no necesitaba ser escondida. Y en ese momento, Deep de repente se dio cuenta de algo muy simple pero profundo. La verdadera felicidad no siempre es lo que guardamos solo para nosotros. A veces la felicidad es ver a otros vivir plenamente en su propia felicidad. Alrededor de ellos las risas seguían sonando. Algunos invitados levantaban sus copas para brindar. Los vasos de vino reflejaban la luz creando destellos brillantes en el aire. Las conversaciones fluían, algunos contaban recuerdos con Lee y Sam, mientras que otros simplemente sonreían y escuchaban sintiendo el calor del espacio. James miró a Deep atrapando su mirada mientras observaba a Lee y Sam. Él no dijo nada, solo se quedó a su lado lo suficientemente cerca para que ella pudiera sentir su presencia familiar. Cuando Lee y Sam se pararon juntos en medio del jardín, sonriendo felices entre sus amigos, se convirtieron en el centro de la fiesta sin necesidad de esforzarse.
No había escenario ni luces brillantes, solo amor y felicidad, que se esparcían de forma natural a todos. Deep de repente se dio cuenta de que a veces la felicidad es la que se irradia desde momentos simples como ese. James apretó suavemente la mano de Deep, un pequeño gesto pero suficiente para que ambos entendieran las palabras no dichas. Sus emociones no eran ruidosas ni explosivas, sino tranquilas, profundas y duraderas como las velas que ardían. La recepción continuó las conversaciones y las risas seguían fluyendo creando una atmósfera cálida llena de significado. El calor de la noche permanecía en el aire, dejando un momento suave listo para dar paso a los siguientes momentos de la vida. Cuando el sol comenzó a ponerse, el jardín, al aire libre, empezó a cambiar de tonalidad. La luz del día se desvaneció gradualmente, dejando espacio a suaves tonos de naranja y rosa que se alargaban en el cielo, filtrándose entre las ramas de los árboles y cayendo sobre el césped verde. El aire se volvía más tranquilo, como si el bullicio anterior hubiera retrocedido en silencio para dar paso a un momento más sereno. Deep y James estaban juntos al principio sin decir nada, simplemente mirando. Mientras las luces del jardín comenzaban a brillar, cada bombilla colgante se encendía y la luz dorada se esparcía por todo el espacio. Las velas titilaban a lo largo del camino, reflejándose en el vidrio, los pétalos blancos y las superficies cercanas, creando una escena suave y serena, mucho más tranquila que durante el día. Las conversaciones a su alrededor se calmaron, solo quedaban risas lejanas de vez en cuando, mezcladas con la brisa suave que pasaba entre los árboles. Deep cruzó suavemente los brazos, su cuerpo ligeramente inclinado hacia James, como si quisiera sentir toda la paz que los rodeaba. Ese momento era como una pintura tranquila, donde todo estaba en armonía sin necesidad de decir más. James permaneció quieto, su mirada fija en el jardín, donde las luces tenues seguían iluminando la oscuridad de la noche. Observaba la escena con atención, como si intentara recordar cada pequeño detalle. Era un momento simple pero completo, como si el tiempo se hubiera detenido para permitirles sentir la paz, para que sus emociones más sinceras se expresaran libremente. Entonces, en medio de ese silencio, James habló suavemente. Su voz era profunda, sin prisa, como si estuviera compartiendo un pensamiento silencioso. Dijo que esperaba que algún día pudieran tener un momento como ese, un momento simple pero lleno bajo las luces, rodeados de sus seres queridos, sin más preocupaciones ni dudas, solo alegría y paz. Sus palabras no contenían una promesa concreta ni un tiempo específico, pero había un deseo suave en ellas, una fe expresada cuando el corazón encuentra verdadera paz. Eran palabras que no necesitaban más explicación, solo un anhelo silencioso del corazón, el deseo de un futuro mejor que pudieran compartir juntos. Deep no respondió de inmediato. Miró a James por un momento, luego su mirada volvió al jardín, mientras las luces seguían iluminando la oscuridad de la noche. No necesitaba decir nada. Su boca se curvó en una ligera sonrisa suave y llena de paz. En sus ojos no había duda ni certeza absoluta, solo una sensación de disposición. Estaba lista para recibir todo lo bueno que vendría sin necesidad de complicaciones ni presiones. Era una preparación interna para recibir todo de la manera más natural, como la forma en que la felicidad llegaba a sus vidas. Estaba junto a James, lo suficientemente cerca para sentir su presencia firme, lo suficientemente tranquila, como para no necesitar más explicaciones. Solo la presencia del otro era suficiente. James se sentó en el césped, sus ojos seguían mirando a Deep y al jardín a su alrededor, como si quisiera grabar cada uno de esos momentos hermosos en su memoria. No mucho después, la pequeña Little M corrió hacia Deep. Su risa inocente rompió el silencio como una brisa fresca que pasaba por el jardín, haciendo que el ambiente se volviera más cálido que nunca.
Deep se agachó sus rodillas tocando el suelo para recibir a la niña y la risa de la pequeña resonó fusionándose con la luz tenue de las luces. Ese sonido se extendió por todo el espacio, calentando todo, trayendo una sensación dulce y simple. James permaneció en silencio detrás de ellos, observando a ambos. Su rostro se suavizó. No avanzó, solo se quedó allí observando en silencio el momento que se desarrollaba de manera natural entre Deep y la niña. Un momento completo sin ostentación, pero lleno de calidez y amor. En ese espacio todo parecía detenerse, solo quedaban los sonidos suaves, los gestos familiares y las luces que poco a poco se apagaban dejando un silencio absoluto. La cámara retrocedió lentamente capturando la escena del jardín, lleno de luz cálida con las personas reunidas conversando y riendo. La risa de Kne resonaba en el aire llenando los silencios del espacio. No había un clímax ni un final claro, solo una sensación de suavidad que se esparcía por todo. Todo ocurría de manera natural, como si no hubiera nada especialmente destacado, pero todo era profundamente genuino. La historia no era un largo viaje, sino momentos fugaces, pero llenos de significado. Lo importante aún estaba por venir, no se había dicho ni definido, pero ya era suficiente para que se sintiera que la historia seguía avanzando de su propia manera. Y bajo las luces titilantes de la noche invernal, la historia de Deep y James se detenía en este momento. Un momento lleno de calma, de amor y esperanza, dejando un espacio abierto para los días por venir. Su historia seguía, pero no con palabras, sino con pequeños gestos, acciones llenas de afecto y momentos como este cuando el tiempo ya no importaba. La cámara se alejó, pero aún mantenía esa sensación de calma mientras las conversaciones continuaban. Las sonrisas seguían llenando el aire y el calor de la noche se mantenía envolviendo todo. Las luces empezaron a encenderse. La luz dorada se extendió por todo el espacio, iluminando los pétalos blancos, los rostros radiantes y las manos entrelazadas. Todo estaba en silencio, pero lleno de vida. Y aunque no había un final claro, ese momento fue suficiente para que todos sintieran que en historias como esta, lo más importante no era el final, sino el viaje que cada persona vivía, las decisiones tomadas, los momentos simples, pero llenos de significado. Aún tenemos mucho por delante, pensó James en silencio, mientras la última luz de la noche invernal seguía brillando, trayendo consigo la esperanza de un futuro lleno de fe. No olvides ver el próximo episodio para seguir la historia de Deep y James y no dudes en dejar tus felicitaciones a Lee y Sam en los comentarios debajo del video. A medida que este hermoso momento se desvanece, la historia de Deep y James continúa desvelando nuevas sorpresas y emociones. Han pasado por días llenos de desafíos, pero ¿será que la paz y la alegría que han encontrado perdurará? ¿O nuevos retos surgirán en su camino? ¿Podrán James y Deep mantener su amor y vínculo intactos o se enfrentarán a decisiones difíciles? ¿Cómo seguirán evolucionando los sentimientos que han forjado entre ellos, junto con los momentos silenciosos pero llenos de significado? Su historia también comienza a revelar cuestiones no resueltas, secretos y decisiones que los guiarán hacia el futuro. Y seguirá creciendo el amor entre Lee y Sam después del día de su boda cuando comiencen nuevos capítulos en sus vidas. ¿Cómo les afectarán los desafíos por venir y qué harán para superarlos? Sin duda la historia no termina aquí. No te pierdas el próximo episodio para ser testigo de nuevos giros, emociones complejas y las decisiones importantes que Deep, James, Lee y Sam tendrán que enfrentar. ¿Encontrarán la felicidad verdadera o se enfrentarán a dificultades imprevistas? La respuesta se desvelará pronto y no querrás perderte ni un solo momento de este viaje. Sigue con nosotros para seguir disfrutando de la historia. Y no olvides dejar tus mejores deseos para Lee y Sam en los comentarios.